body uthi ungazange uncatshe ngingazange uncatshe uzo support ifootball number 2 number 3 competition ka number 2 and 3 position le yeah benzobukela ifootball and belingathandi mina bePirates bayiwinanga ngoku yeah ngoba ileague yethu iyaye kuba competitive la game ivulwe Sundowns no uyayibona ngoku and iStellenbosch sisebenzile sidlale red card sine red card sakwazi uyibhaka asibhakanga bhasi phofu sivele sathenga itrain hayi sayifaka ezipaleni ezipaleni ino driver ababini phofu itrain yeStellenbosch ibheka ngabe hayi sidlaleni iStellenbosch uthethe inyani football yeStellenbosch yeah it's progressive sure it's progressive uyayithanda nangoku in last 15 minutes xa iphela imatch hayi ubungayiboni into ba kune team eshotayo enye iphelele hayi ngithanda ifootball edlalwe eStellenbosch but iPirates kodwa ingathi kule football uyithanda yebo ifuthi ingathi uthi hey incedile ingadlali le bhola ngoba idlala nathi iStellenbosch hayi i-different le ibhola ibidlala hayi iplayer isibethile andiyazi noba ngiyifethile but xa ndiyijonga i-different i-performance yeStellenbosch i-different far kule yethu i-different far noba bebeshota noba bebephelele ukhona lo mfana lo unxibe u17 pha kwiStellenbosch i-performance yakhe ivele kahle ngoba beshota ngoba icacile lo mfana kuye lo imessage onoyitsho kosiduma ngabanye ababayiKaizer Chiefs ngicela uqale ndithi ndisuke eStrand sine WhatsApp group yeKaizer Chiefs supporters ndidla ngokuthi kubo ndicela xa sisupport i-team sibala into ba iWestern Cape ukuze sikwazi ufumana extra games makuthi xa kudlala iPirates siza singamakhosi siza singamasandawana ibala ligcwale sikhukhune zonke zigcwale sigcwalisa ibala ukwenzela uba icups xa zibona isupport zithi finally sifuneka entaba mandenza umzekelo I can't remember if ngu2019 okanye 20 bani apho iKaizer Chiefs yazisa i-home game ezi3 ezayo apha back to back yayibona ntoni isupport so apha mna ndithi Western Cape masisupporteni football Western Cape uhlanganani sigqibelise ngeusupport iiteam zethu so i-message onoyinikezela iPirates now that uyayibona ngathi yafamblisha ilose coach not losing coach ngathi yavaya and so much is happening. What message would you say as a word of advice, because Chiefs is gaining, Pirates now it seems like it's losing, so it's the moment then you phakamisa iyadropa mna into enoyithetha ispirit dressing room kwi-dressing room yePirates spirit keep up ispirit yeah I noticed something uMaswanganye xa iphatha ibhola ayisekho la passion supporters zePirates xa iphethe ibhola zimthi ithathwe ngumfundo vilakazi kuthiwa ngoku yemfundo uyekela ukuthiwa yetito Bachilo, Tito, but guys, i-Orlando Pirates ikhona i-division ekhoyo nangona ingekaveli straight ikhona yona but into mna ndiyicela mabazame kwi-dressing room ispirit basifaka umoya mayibe ngomoya. Hayi ke sabulela kakhulu Brian, sabulela kakhulu Khosi, danke bhuti, danko on the streets.